Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dunsanak sadonyo, kini Inyiak Sarugo kembali keluar. Kini kito berado masih di Kecamatan Gunuang Omeh, nagorinyo namonyo Ikan Banyak. Antah bilo-bilo nagori Ikan Banyak ko namonyo Ikan Banyak, ndak lewat tahu. Sampai kini ikannyo yo banyak. Ha. Jadi kalau dunsanak kamari, banyak objek wisata yang bisa kito kunjungi, khususnyo ikan banyak. Ha, baa caro maagiah ikan, ha, samo-samo kito praktekkan baa caro maagiah ikan. Iyo lai banyak ikannyo tu. Ha, ko yang. Ha, ado nampak dunsanak tu ikan lah. Banyak tu. Ko punyo awak sado siko ko. Ndak ado punyo urang, tapi diagiah sabuliahnyo. Ado, kemudian, dapek carito kito di siko, ado antah mitos, antah fakta. Sahinggo ikannyo siko ko dilarang diambiak. Bukan ikan larangan, tapi ado pituah urang tuonyo dulu, karano carito-carito urang tuo dulu, ado urang yang maambiak saat tukang urang Jawa mungkin konstruksi jambatan ko, nyo ndak picayo mitos itu di kampuang ko, ma pulo ikan ko mati makan. Karano inyo dek sombong, inyo ciluk ikan ko, nyo ambiak. Karano lah lopeh nyo batukang, nyo buek jambatan, nyo ambiak ikan ko. Lah dimakannyo ikan tu, dek sombong cako, dek takabua cako, nyo makan. Ha, ruponyo malamnyo gombuang paruiknyo, maningga, mati. Ha, itulah akibatnyo malangga aturan yang lah dibuek urang di siko. Ha, sahinggo awak harus taat jo kearifan lokal masing-masing. Nah, jadi dunsanak kok ka manengok ikan tu banyak tu baa. Ya, karano nagorinyo siko ikan banyak namonyo. Tentu kalau awak kamari, tentu harus suok ajo ikannyo. Kalau ndak kamari, awak berarti ndak ka ikan banyak awak namonyo. Silakan ditengok.